ಹಾಯ್ ಮಾತೆರೆಗ್ಲ ವೆಲ್ಕಮ್ ಬ್ಯಾಕ್ ಟು ಅವರ್ ಚಾನಲ್. ಇನ್ನಿತ್ತ ಒಂಜಿ ಎಲ್ಲಿಯ ವಿಡಿಯೋ ಸತ್ಯಣ್ಣನ ಬರ್ಡೇ ಅಂಚರಿಗೆ ಒಂಜಿ ಸರ್ಪ್ರೈಸ್ ಆತು ಕೇಕ್ ಕೊನಕಂದು ರಾತ್ರಿಡು ಅಂಚ ಕೇಕ್ ತೂತೊನರಿಗೆ ಬೈದ. Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive, nothing in sight, forever in flight, follow those lines, we'll make it this time, blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight, oh yeah, we'll make it tonight, yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do, I'm living life like I got nothing left to prove, no end in sight, just always staying on the move, oh go all night, if that's just what I got in আচ্ছা ಕೇಕ್ ಒಂಬತ್ತ 10 ಗಂಟೆ 14:41 ಕುಳಿತಾನ ರೂಮ್ ದಡಿಗೆ ಪೋವೊಂದುಲ್ಲ ಅಂಚನೆ ಮಕ್ಕಳು ರಂಜನ್ನಕ್ಕುಲ್ಲ ಬರುವೊಂದುಲ್ಲೇರು ಆ ಕಣ್ಣ ಗಾಡಿಡು ಎಂಕಲ್ ಪೋವೊಂದುಲ್ಲ. ಗಂಟೆ ಒಂದೇ ಆಯ್ತು nothing in sight, forever in flight, follow those lines, we'll make it this time, blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight, oh yeah, we'll make it tonight, yeah. I feel like I wanna do, I'm living life like I got nothing left to prove, no end in sight, just always staying on the move, I'll go all night, if that's just what I got in time, shoot is short, we care about what you can't afford, memories are real, what you explore, just don't ignore, go ask for more, go ask for more, 'cause I've been living life right like I could just die anywhere, don't pull right down the side, I don't need a guide, anywhere I wanna visit, are you alive? I'll just breathe.
ಹ್ಯಾಪಿ ಬರ್ಡೇ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. ಮೆಲ್ಲ ಫುಲ್ ಓಪನ್ ಆಗ್ತದೆ. ಹ್ಯಾಪಿ ಬರ್ಡೇ. ನಿಪುಲ್ ಕೊರೋಡು ಆರ್ ಉಂತಲೇ ಉಂತುಂತುಂತುಲ ಪಟ ತೆಪ್ಪೆ ಆಚು ಉಂತಲೇ ಉಂತಲೇ ಪಟ ತೆಪ್ಪಲೆ ರಾಕಿ ಸಿರ್ಪೇಡ ಆಗುತ್ತಲ್ಲ ಒಂದು ಫೋಟೋ ವಿಡಿಯೋ ಒಂದೇ ಪ್ಲೇ ಕೊಡಿ. ಕತ್ತಿನ ಮೋನೆ ಪಾಡಿದ್ದಾರೆ ಕ್ರಮ ಪಾಡ ಏದೇ ಬಳಿ ಚೂರು ಕತ್ತಿನ ಮೋನೆ ಪಾಡಿದ್ದಾರೆ ಮಾರ್ರೆ. ಓಕೆ ಫ್ರೈಡೆ ಗೊಂಜಿ ಪಾರ್ಟಿ ಆಂಡು तीन किलो बस ये तंगट ಒಂಜಿ ಕಾಲ ಕೇಕ್ ಕಟ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ. ಓಕೆ ನಾನು ಬರ್ಡೇ ಸೆಲೆಬ್ರೇಷನ್ ಆಯ್ತು. ಬಾಯ್ ಬಾಯ್. ಬರ್ಡೇದ ಕೇಕ್ ಕಟ್ಟಿಂಗ್ ಆಂಡ್ ಎಂಕುಲಿಲ್ಲಕ್ಕೆ ಪೋಂದುಲ್ಲ. ನಾನು ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ವೀಡಿಯೋ ತಿಕ್ಕುವ. ಬಾಯ್.